ပစ္စည်းများအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင်အခုဆက်လက်တင်ဆက်ပေးမယ့်ဆက်လက်လေးကတော့စာရေးသူတက္ကသိုလ်နဲ့လျှောက်ချတာထားတဲ့တိုင်းမြင့်မဟိမာနေကတိစုတဲ့ဆက်လက်လေးရဲ့ခန်းစားလေးပဲဖြစ်ပါတယ်စာရေးသူကိုလည်းထူးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်ပစ္စည်းများခန်းစားနာဆင်ပေးကြပါအောင်ရှင်ဒီယူတဲ့သူဆိုတဲ့ အမမခန့်မေးလာတယ်။ညီရတို့ကိုဘာလဲလောက်တာလဲ။မင်းသမီးလေးလှုပ်ပုံကတိတ်လွန့်နေပြီ။ဥယုံဘာမှမပြောနိုင်ဘူး။ချူဆောင်ရဲ့ဒေါသတန်တာထထွက်လာတယ်။မင်းသမီးလေးကကြောက်တော့ဖွဲ့တာနှစ်ယောက်ကိုတတ်လိုက်ပြီးဟုတ်လား။တတော့ဆက်ရဲ့လျက်နိုင်မလား။ဒါတော့လွန့်လာလား။ကျမလွန့်လာလား။ဘသူလွန့်တာလဲဆိုတာတတော့မေးကြည့်စမ်းမ။ညီရကျုပ်အမမခန့်လောက်တယ်ပေါ့ဟုတ်လား။ အသေးကောင်တွေကဘာပြောနိုင်မှာလဲ။ချူဆောင်မင်းသမီးလေးမထွက်ပြနိုင်မှန်းသိလို့အလောင်းကောင်တွေစစ်စစ်တယ်။ဦးယုံလည်းသတိလွတ်ပြီးတဲ့လက်ကနံပြေးတယ်။ချူဆောင်မင်းသမီးလေးထွက်ပြသွားတာနဲ့ဒေါသပူကြီးလာတယ်။ဟေးမပြေနဲ့ရေးပြလို့လွတ်မဲ့ထင်လား။ရက်စံ။ဒီမှာအဟွေရင်တလက်ချမ်းပြေးလိုက်တယ်။ဦးယုံနောက်လှမ်းမကြည့်ဘူး။ခြေဦးတက်ရဆွပြေးတယ်။ချူဆောင်ကထကြမကွာလိုက်ပါလာစေပဲ။ဦးယု
ตาซีเนเดจ้าต้องบอกกูคงตะเดนะเจ๋งเนี่ยคงไม่รอดเจ้าส่องไถ่ป๋อชอบละเดเฮ้มินทมี่ยีเปี้ยลุ่มเนี่ยล่มแม่ทินละหมอบอกกูตับเยยินดอมลุ่บอูยงชะมะนิงอะเช่กูอ้าตงเปี้ยเดมะจามีตองรองเยไถ่ป๋อชอบละเดทัวกาจามาอะตอเจเปี้ยเนี่ยกวนไหลตะคู่ตุยอะเดโทเมกวนไหลเยโฮบะมาเปี้ยเสียเมมะชีดอเจ้าตาชีเด เจ้าก็ตุเตียญาณได้เจ้าจิเวอุยงปะทวีเนท้าโกตบเป่าล่ะลูกก็ละแหละมาตะตอยชะเนมิเดอะเปียตันเนเมนตะมีซับเยเลเปียเสียเมมิชิดาดามาอะเสอภัยขะโดขะลั่นชิมอเดตุยัยชิดาปราณาชิดาฤปาล่ะอุยงจะเตียญาตะเพียงๆท่ามิเดดาใบแม้เสยอเปลี่ยนเตนเนตุเตโกเตยันไซโพซ้องเพ็ดทาเด ชูซองชิงโกจะมาจ้องแม่ทินล่ะตะดิชิ่งเฉ่ตูแกดีดาหาชิ่นแลจองตวยโกต้องแม่ตาเบชูซองเป็นจองอะไรทมิงเคลียตู้ชิ่นไหนตูล่ะตวยอยู่ตวยดันเปียวน่ะล่ะตวยอยู่ตวยดันเนี่ยอายุสกาฤเปียวไม่ได้ซะมาเนี่ยจงซีก้องพ่อแพ้ตู่ไดเตยได้สุดานี่ติ๋ดแหมะหุล่ะดีจ้อมมาผิดป่อล่ะเดตะตนะฤยานี่แลฉ่มมาอกูมาป่อดอเดอกูรอนี่แยบลูยกโกพ้องกว่าทาลุชะติล่ะ อุยงชินไทมิเดอโพจีเยลุชามัวตุมะของบองจ้องเนบีล่ะเจตนาปะซะเนเผ่ชินลุไม่เอาเผ่ชินพ่อแลไม่รู้ชิเปียโพจีอ่ะมีมีผิดลุมีมีติแลเป้ชิเปียโพจีผิดเดถั่วลันกาตุตเตโกตุตเตอนัยยะพ่อเป้เฮ้ญีบ่าฤตวยน่ะแลเตยมาจ้องเนบีล่ะอุยงไม่ผิวชูซองเยลึกก้อตาอายุใส่เดชูซองอ่ะซับเปียวเด ไต่แลด้วยเจ้ามณีซ้ํามาเนี่ยเจ้าอ่ะญีโกอศีพ้ํามาญีหล่อเมนตะมีโอเตพ้ําพ้อไม่รู้เตบุอุยงไม่เปลี่ยนเปลี่ยนเนี่ยปะข้องแลต่นเลยกกกกไต่ถิ่นจิมณีซ้ํามาเนี่ยบะตัวอ่ะตากองบะตัวอ่ะหมုပ်สุแลสุดาอะเยสั่นจิจาสุชูซองไม่คันจิมผิดมิเดทีมิงเคลียอาฆาปาล่ะโชเซชูซองตะนุจิโกหุยพี่รอโควินล่ะเดอุยงมาหม่องได้จ้าตะโลจ่าล่ะเดตะนุจ่ําเนี่ยโกจันล้างกะเลโลฉ่องได้ไปเด แต่ก็ในแต่กว่าบ้างล่ะชูซองชิจูตะลุลุเนี่ยหล่อเนี่ยหลัวรถเลยจะเปียหลุดชาเลยทุ่งเสียงกองปอมาจอดตัวเลยอุยงยังชิจูตะบักก็เจ้าสอกกันเลยทำไมแม่ชูซองอ่ะเนี่ยโกโก้จะไปไล่ไปดูเบโก้ช่างตัวเด็ดอันนี้ไงแต่นอกจากแค่ไม่สวยอ่ะสอกกว่ามามุชาเว้ยที่ได้กว่าชูซองเล่นตัวเลยอุยงว่าตัวมาแท้สอนท่านนี่ตัวบ้างล่ะมันเนี่ยที่ได้กว่ามาชิบยาโพยเต็มที่ทาร์เลยแต่กว่าเว้ย อาป้าบีจะมาพูดอะไรกับนาเรตักกว่าชูซองมาตุ้มเอาที่มันเตยเร็วอุยงชูซองแยกชนิดกูยังไม่รู้เว้ยเนี่ยเจ็บบ้างมั้งอย่างตักให้ลาเรตักจำยาเบ้ชูซองเช็คคะแนนเช็คคะแนนช่องเดินไปยังแต่ยังตักกว่ามีอะไรทุนนั่นเด้อเช่นเนี่ยพัดเปลี่ยนจัดเปลี่ยนที่ไหนบี
Sau đó, ưu dụng đủ gà chú sáng yên lạ màu chất đi tỏa rè, chú sáng bù gần nằm chất tỏa rè, ảnh nào không sống bì rè. Lạ màu tùy mẹ phá trả lạ rè, đàn nhà rô mà bì yên. ưu dụng tâm chất nhà tùm mà nếp chất tạo quả ổng, nhằm chất tùm hổng lạ. Ở khu rô bà lô lô bì đô, lạ yên đủ bè nàng rào mà tùm màu này nà lè. Đà bì mẹ chú sáng đuôi bì đô thả rè bù chí lạ rè, đà chào khả nà cô chân lùm yêu, lạ tân đâu tân lẽ mồm nén tay tự lùm nhú rú húm nhì nè u yong tay xem mà khăn sức gục giang lên là nè đập phe phe nát gục giang sâu nhà nè chu sáng át đập bị đói chi nè bé phe mày lên chỉ lôi lôi mày mà thôi nè là bị cho ha tân đâu gục giang như vậy chả nè tân đâu mà u yong nhẹ u gào xin bắc không nay yêu xa đây nè em nhau sát đây quên là nè trong tiệc u yong giang loáng ngả lìu lắc cái nát trong đêm bị đó đỡ u ở sân thầu đấy bất thế mà bèo hồn là đại quan cháu chú sáu lâm bị đọa ôm bị đấy, đỡ u ba lấy bên nam mà huy cái nam gì bị đọa chết tòa đấy, u yong chú sáu bom chết tòa là này, tay sẽ cổ béo này, chú sáu mà chết cổ tay khay nè mà nó cổ biến sâu nhà đấy, tần thông này thá thật mà, cha má phải làm như hi là đấy, tay qua bóng tông sẽ cho là đó, tu mà ta cổ mà ta xin nè sẽ bé, tay bồi áp nhân thân nè sẽ bé, nay áo sờ lông, tay bồi chèn trà lộ mua hay là đấy, ta bị mẹ soi cao này, ta đi chỉ đấy. Chị tâm nhạc áo gồm chết nhập bị đoạn xong cùng tông này. Ui dùng đơn là chân tay khả nhìn, cháu cảm bà nhiều cháu kể này. Tiếc dịp cháu đẹp khả mà mình cháu này đàn nhạc của trí thả mì đẹp. Nào thật sang ngài bị khán xong mì yên, bề bao thông xin đất đẹp, cháu cảm bà chị thầy cháu đồ mẹ. Anh này mà trong cổ đi nhìn đẹp chết bà là. Ui dùng thay bị đoạn ăn gối chạy đẹp, chú sống chắc khả năng không quên là đẹp. Tân ô chỉ gà lại huy khăn em nhìn toàn đẹp, cháy chờ con gối chạy quả đẹp chạy bè. U yong anh nào sốt bị đó chồng bị đấy, tại vì mẹ nhà bên là thầy mà tao bên bên đẹp giang cái bị đó, chú sáu nhà bầu phía cậu đấy, đại dạng cả, trong mắt phải yong là tòa đấy, tại vì mẹ chú sáu lo được gửi chồng đây này, u yong không biết mình đã nét lăng cậu đấy, thôi xin huynh bị đó là bị luôn là đại gia được cụ tuổi đấy, tân đâu yêu con thầy mà thay thà đấy, đánh nạc cái gì vậy, chú sáu, tân đâu thầy mà sắp lên được cụ đất thải bị đó, không ngờ được cụ bà đi thuyền bị đó đất sinh thà đấy, đánh nạc bông thay thà đấy, anh ấy cho nhìn thâu tổng phố xin sinh thà đấy. Đã nạp bóng tay quả bè. Ui dâu, mà mèo lên đẹp chết cháu thích lần tòa đấy. Chết đồ lùm mà phía, nó sâu dàn tà lên mà phía. Thế kế ở trên trận, xin ra chảy mấy dòng. Lát thầy mà đáo lê đẹp giác lâu trả bì. Phải thầy bia quên là để lát nạp bóng của đá nê trái thầu đấy. Khả nào cô lê lê đẹp mà, để bắt chùm chết đấy. Khả nào cô lê thầy mà bàn trả lạ đấy. Ui dâu lỡ ổ mì đấy. Chỉ cha em nhìn mới xí đâu. Mô chỉ đòi cháu cả má gì. Đang thấy nạc hả má cắt trả lạ đấy. À tìm bì, đang thấy nạc hồng phân sâu đấy. Nhìn ra cháu tạm hồng bếp nên khai nạp chứ đế. Cô lông à cháu cả mặt thêm chứ cháu khai đế. U dông, nghe tâm bằng ổ mì đế. Chú sống áp bát đế ai chì mò đế. U dông, đọc thêm biết mà mình xì bè nè cháu thêm cháu khai bế. Chú sống yên chì tấn, ra nai chì tấn là ông mì à đế. Tố dỗ lê, mà thêm mắt tớ phép chèm nhà tu cha xoạp giang lê khai đế. U dông, càng con đều lùi xùi à mê. U dông, đọc thêm mà biết cháu bị đế nào xe bị lâu cháu mà. Đọc thêm mà thốt ra nì tớ. Cháu xuống được khu trời mì tỏa đấy. Lần này phải cháu xuống chiều nhớ nhắn xoắn này xúc cải mì đó. Rồi thác này tỏa lấy khả nào qua đó lấy thay mặt tên lên. Ở ngủ chì đó, ở tù tìa nó đây cháu chì. Thác bì đó tôi cháu lối xì, yếu ta bình cháy á mềm hợp bụng. Ủy dông, tên lên xin nhẹ mà át đi mì đó cốc đợt đấy. Tòng dũng của chi cháu mì đã nét tập biển của cháu đấy. Bọn bó chì đó trong thay nét làm gì đấy. Là bì mẹ xuống mà chậu. Cháu xuống phút thuyền mèo đợt đấy. Lúc đi ai cháu xuống bầu chi cha mi biệt này, cháu xuống à, lúc đi ai xa tả xì lù, đò đò tử đích thái à này. Thì lù nè xin đò chả rõ, đoàn thay nè cháu bê quả ở cháu lạ này. Ở tác cục mà màn chủ bí đó không đọc bố xin ra này. Cháu đen nhạc gá ai dù không dạng này đen nhạc nhục chân lù, càng góng đèn lù xù mẹ. Đoàn thay ở mô chi bí đó không đáy ai dù này. Chúc tì dạc, đoàn nhạc dì tuyên, cháy chết cụ thể mà lật phá bỏ lại bí đó, chỉ đẹp phát cổ bên cạnh chúng khai nhà này. Ui dùng không đá đẹp đẹp đẹp. Thôi là cả ưu dụng nhất khóa của nhân trình bị đây. Ưu dụng, giang loa ngờ lý lửa ấp bộ thốt đá tỏa đây. Đang thấy cô lộn tỏa đây. Nhịp tìm của cứu sai bị đó chôm chết đây. Ông bị hê. Ưu dụng ổ mi đây. Chắc cả mà đều cho tỏa đây ưu dụng. Nâng ngày lý lửa web dạy hình này đang thêm nhịp của lập bộ chi cha mi đây. Chú sao mà. Chắc cả mà thầy mà tên đá lạ đây ưu dụng của đơn tỏ nghị chi mi đây. Ưu dụng tên biết nhà ấm mà khẳng tên biết nhà bà là. Chú sao ấm ổ tổ lệ. Ưu dụng ngài ra có công ty đây. Chị đã cùng mà bị đó trông mê khi đây tụi bà chị biết phụi bẹp chị mẹ. Chị biết phụi giá tụi mà cùng nhất chị mập dạ sao cháu bị tụi mà hậu là. Chú xong tụi màu, đang đợi chị mì đây.
chồng tia khẽ mới chẹp chẹp uyong gai chỉ video không lo đại khai đẻ. Chú sáu ngày mình đến này, huy khi nào quên là đại đá chậm nhau trong đây nhé. Tàn đâu chỉ nè tạm nhận đại khai đẻ. Này ở sờ lơ, mang tôi ở tạm nhà để xây tòa nhà yên cũ. Trong mau phơi à, chú khoai lại lì bì. Tàn đâu đại đá thì đuổi bì, thằng khi nào tàn chỉ nhám như thoát tòa này. Chú sáu đá gấu bẻ thâu bì đàn này, chúng chỉ bì được chào này. Uyong gắng bỏ mặt chờ bì, nó chờ chào tòa này. Uyong, nó biết lấy xe. Tàn đâu thể mà xuất chuồn luôn là đấy. Trong bối chỉ mới giàu. Đã thể mà ta nên trái thuật đấy. Thủ tốt lấy một thịt bệnh này lùi đấy. Thủ xin chắc khỏe được lâu trên biến xóa luôn là bị đó. Tàn xuất chuồn thì đấy. Thay khăn em nhịp bì. Tàn xuất chuồn lấy luôn tòa đấy. Chú sống ăn ở đấy. Gió chơi bệnh này tàu Uyong ở cú mà bé ta chú cháu mì đấy. Thủ xin lùi đeo chết khăn em bỏ lại đấy. Tàn thích thật khả hoa mà không biết bị đoạn những người cháu lại đấy. Uyong lăn chi đó. Chị biết bố gì. Ở tất tất khiến chết thú chuyện gì. Chú sống thô tù cư. Nhất lòng chỉ biểu biểu đó chồng chị đấy. Bất tù lấy. Ta xe là. Ta yê là. Lưu là. Chú sống dùi xô áp chết mì đấy. Môn thư cháu trả đấy. Uyong lẽ trên này gửi dây mì lô khá là lần không sâu đấy. Chú sống Uyong lướp dì đẹp trên này loa gần anh không biểu mì tận đông đẹp lần đủ đấy. Thà bè mẹ tận đông anh lắng khúc lắm mái chất năng tỏa đấy. Ai dù bí sắc xuế đấy. Mẹ chào ông. Tây xa chị lại được. Tận đông anh. Chị tiếp hồi lật hề cho này đấy. Chú sống lắm bí đó so chơi bình là đấy. Chị tiếp hồi chứa chú sống sai chị đấy. Chú sống chắc đủ tổng bí đó đau lâu mì đấy. Nên bất tử lấy. Lù là. Tây yế là. Chị tiếp hồi đó ta này ở đấy. Khoa trở lấy sầm ạ. Nên nhà lòng cơ này là. Ngà bất tử lấy sổ đạt kèm tiểu là. Chú sống bà mất chết này. Chắc tình thật thiên thay bí đó nhìn nhìn mì đấy. Lâu trả lấy sầy thầy này. Thì lù à tụ mạo tinh nì bà là. Chú sống khô chú ở ngay chi mì đấy. Trên tòa cha tốt lấy. Mà mẹ mỉu. Chị áp bất tử lấy. Chị mạo tì là. Chị áp bé áp bất lùi cháu là đà lấy. A phô y mập phiếu. A khai mất chế đẻ chì nè. Chắc sát lộ đẻ chì nè ta sai chì đấy. Chú sống phô chì ở chì gì. Đang lâu cháu trả đấy. Châu tì tất khai là mạo lấy xôi ảnh nè. A phô chì á. Hôn đưa đêm nhất nả nè. Cho cha là đấy. Nên ngọ mất tử hậu là. Ăn ổ gì à bè. Ê ngá đoàn nhiều có công tì đấy. Thì khai đoàn nè à lấy ngọ có công tì đấy. Tây xa bia sinh ra xa mà. Thôi ta mỉu ở cha phú đẻ lù đó chú sao thế nè. Thà bè mẹ mẹ mỉu. Chà mạ. Khi xì tật chờ huyến khăn năn lạ tỏa rè. Chú sao thôi nhắn nào gồ. Nhìn phú đẻ lù thế nè. Ta khá mà mỉu phú. Rê phú lù lẹ thế nè. Cháu xây á môn thù rè. Cô cố ăn ở rè. Đi lù bà cháu xây bì đó cháu nè mì đà lè. Chú sao cô nàm lên này nọ bù. Chú đi chú sao. Lát chào ngài tài quản nè lê đập giá tài khai đấy. Tổ tổ lẻ phô chìa cô cố lưu dụng nhà ta lâu bì đòi chẳng bì đấy. Thì nào, sau cảnh thả đấy tận đầu sau tổ này. Chú sáng lên hoa đấy. Nhân thả nè, đồng á cháu cô lông chí luyện tỏa đấy. Thả bì mẹ lì đấy mà chung biết nảy lửa, nhờ dì bỏ ở trong trái trả đấy. Thôi xin chú sáng ưu dụng khó ưu đấy. Ưu dụng nó sốc xin, ở phô chìa nó chung biết bì đòi chú sáng nào ở cháu lạ đấy. Anh luôn cháu xìa còn bì, anh luôn liềm nhà này lâu chẳng mù bè. Thả cháu chú sáng chế cố chắc năng trả lạ ra. Bây giờ trẻ mà sẽ chụp ảnh thôn lộ đấy. Chú sáu chân thành này dạy trẻ cho anh nó gồm dân sông bị đấy. Đã bị mẹ phô chí dạy luôn liên miệng tỏa trên hồng gà sắp đây khâu hình tay khay đấy. Chú sáu đang hơi chỉ có hồi ảnh bị đó cố gắng tỏa lên cố gắng chặt đàn gà xa mà thương. Phóng số đấy tận dì mì hư tỏa đấy. Chú sáu ít khả năng chết tỏa đấy. Trên đấy mà bố khả năng chết bị đó nà chân tỏa vừa đàn nào khăn xa mì đấy. Cô lông chí nào cố chạy xin tỏa đấy. Cho dùng xe gà ngay đây tốt đáng tỏa đấy. Chị bắt đầu lấy. Cháu gọi tới tâm lộ là, chứ ạ. Nên ngọt được cái mê nề bì là. Khoa trái lấy sợ mà, gú mà tên mà chọn nề là. Nên đó lìm mẹ ngã chí đạo phía đại nhà cô, nên đó mê nề bì là. Nên mê bè mẹ ngã đó mà mê bú khoa trái lấy sợ mà. Ngã chí đạo phía khả nhà đại nhà ở gú lộ nhà bè, lộ lẻ trí giá bì là. Ở phố chí ạ biểu dối chí mô tầng, bác quân chí nè khu lông phong lân tòa rè, chú sau mà gú mà chất tình thiên cân năng tha mì rè, nhưng xem nhận áp chá mì rè. Mẹ mẹ đó tệ bí lô chú xa thả kẻ đẹp tùa ở cú chanh thị ở tất chân lấy ở trên này tế bà là. Xe lấy hậu yên là. Chân này bù. Mập chân này bù. Chú xong cái yong cháu trả yếu mà chỉ lụt ổ mì đấy. Mỗi yên nhà xoay xô nể tòa chả mà xó chơi mẹ biển tí thả lạ đấy. Nên tí ra lại mà hậu là. Con này, tách con này. Chị bia phụ chí lần đẹp vào cổ thọ bí đó chê tù lạ đấy. Chú xong phô chí cổ trong bí đó chân này mì đấy. Sẽ à lì, xin, ô, mà hôn nảy bù, xin,
quá trời lấy sao mà bây giờ cháu chả biết mình nè lâu gì khang yà yà rồi cô ro nên đôi cha sau mua cổ từ đi yà bị mà hậu là nếu như cổ khỏe bị đoạt tay cổ xây lại quá sao chậm mẹ ná lại là mà tê khi mà già xin mà dân ta nó sống khỏe gì bè xây à lê chả mau chăng đã bị bà chả mau đóng bao mà đấy chả mau đóng má khe bà đấy má khe đấy chỉ già câu này sáu bà là nếu như tê khang đi mà thằng ra ra là cô tên này chạy đến đi lô đó khám yêu cho ya mẹ sửa nên mất tiêu là nên thôi ya có chơi chỗ mà mù cháu nếp bằng tông xe cho thuốc khác khẳng gây ra này tao nên tiêu là ngà bà lô khăn ra ya mẹ sửa sinh ra chỉ sớm ngà đâu khá nên khá ya mẹ đâu khá thật em nhá chi chi đấy nên cô ở trên lại WhatsApp tích trình này ná lại là tao lấy sẵn mà kê nó sống khuẩn yên bì đàn nền nè bà lô tê trình lại bió chú sống phá mà bió này đông lô cho cháu sẽ nè nào ta đất lên trên sông bì đấy เสียเลยเอไอ้ที่เกษารีอ่ะจะมาโดนลืมเนี่ยเตรียมมาเข้าเปล่าจะมาดูว่าตัวเมียใครหนาวเตรียมมาเจ้าลูกเลี้ยวย้ายได้ตัวหรือเปล่าตาสวยนิ่งดูประตูใครเลยเปล่าเปล่าเลยเข้าเลยล่ะเข้าป่ะเลยเข้าเลยป่ะจะมาดูหาแล้วเอาไงตาหรือป่ะเอาพ่อช่วยด้วยใครอยากกูเลี้ยวย้ายได้ตัวหรือป่ามาเนี่ยนิ่มเปล่าตาเต็มมาเนี่ยถ้าเป็นแม่นิ่งดูว่าตัวยายจะยังไงบ้าง นินโดโลลุมิโอริฮะมาเลชันเนมเตนดองตะชาตุเลชันเนเตยามาทาตะชาลับแยกขานานะมูนานินโดโกนินโดไตซอเนมเทเนตันโลกะมานินโดแทเซนนะลงกอมีนินโดแททะมะตุริอะมะยาจีชิเตเรนาเลล่ะนาเลบาเรซียาเลเจียงลาดาวจิมาฮวนตาบาเรจะเนตุริเลจิมาลุมิโอฮวนตาจาบาเลเมกะตอรอนินบาเปียวชินเตเลอะเชมิชิอูมาซียาชิดาอะเมียนมาซัน เสียเลยช่างหน้าไปบ่จะมาชิโกบีต้องบ่มาเลยชูซองไปซะต้องมาเยี่ยมหลงอ่ะทบเอาฉาเลยอภูยาดาวใช่ไหมเลยคุยมาอากูมาเจ็บเอาไม่ฉาเนี่ยเนี่ยตัวเจ็บเอาไม่ชิวดีเจต้างาเดต้างาอาลงจอมิตาตาสวยเลยมาทูต้องมาลงไม่ฉาเลยยันได้ยังบ่ชูซองตะเบียงกูฉาไปแล้วตันโตกูหวยยันเนี่ย ทีนี้จ้าหน้ามาลุล้วงข้างนอกเอาเด้อชิบยาผู้จีชูซองเขาเอาดันในเล่นหน้าพ่อกูยี่มาเท่าปีดอกูโก้ลอยปีดอกคงได้เด้อลุงกองเน่กูพบเจ้าหน้าชิมลุยี่ได้เส้นลุทุกตัวเลยชูซองตาโนจีเน่ต้องหุ่ยหุ่ยมีเนี่ยเส้นผู้จีเปลี่ยนจ้าละเลยชูซองเขาหน้าเจ้าดอกแล้วไอ้สาวเน่แล้วเขาเด้อชูซองกูโก้ตัวเล็บปีดอกันท้องเน่เป็นยังไงมาชิวชูซองตาโนจีกูตัววันลุยเน่เจ้าไม่ไหนแค่มีอาชีพมีเด้อพ่อไปเอาตัวเลย ทุสิมาเอซิเจเลโดมุโกคันซายาโลอนาวเลจิเดชิบยาโพจีเบเชงะอนาวชองเนเลมะติวชูซาวตอลงมิเดอโพจีชิบิโดเจคนาวนลาเดชูซาวนอซอโพอายุเดนอจาเคบิอโพจียาเลอาเดเปญะเนซันโลเนเลยาปะคงะชิบยาโพจีเยพิญเญชอกกันมุโกคันยาบิโกตะจานาเจนกะเคมิเดกายตวาเบยอตะไลซะมะ อตาเนตุชูซองกุลงจีญาตะเคเรกุลงจีหาเลียเปเนมาล่วงเหมียวเนี่ยมาชอกกันไปแท้ทั่วจาเคเรชูซองเงตันปองออฮิเตอตาเนจีกาปะวนจิตะคุลงพ่งล้วนเคเรอเปียวเจเรเปเลเปญจีแท้มางายุตะตันติซอกถาเรยั่วเลกะลีตะซีเลซงตันล่วงเหมียวลาเรชั่วเลียชั่วตันเลตะไรตาชีเดยั่วเลลูเลงายอง ช่างๆเลยสิ้นในป่าไหนในช่วงนี้เลยอู้มาลุดเดียวตะเปลงกวยไทยเนี่ยทุลุว่าตะชาตุมะหูหูยาแม่หูยาฮะมาเปียวเชิญจงกูอุติลาได้ขี้เสร็จแล้วมาบีบอดคุณเนี่ยอุกข้าประกาศส่งไปเลยเชียร์โมเลนข้าจับเชลุเอเซเซฟเชนี่เลยพับจูซับเชนี่เลยนิมิจิยาปานุยองตันนิเซเบนิยองเจ้าเป็นเลชูกิยาเรามาพ่อยาตายาเลยทีนี้ส่วนยิ่งหูยาเป็นเลขี้ทวักแก่ตีมาเลียดเด็ดเต็มเจ๊แก่ไป โทษเองมาเจ้าสาวนอกมาตั้งงานเลยเดี๋ยวสิบวกขึ้นนับปอล่ะเลยหูจังมาเอาปุ๋ยที่เลี้ยงกูเลี้ยงหลงตัวแค่ปุ๋ยเลยมันมีนักกูเล็บปลาหลังดูเลยตัวต่อเลยหูจังมันมู่จะมูลาลุ่ยเสียนอตักขยันตีชีเลยแต่เป็นแม่ตั้งงานเลี้ยงอนาคตไม่เก่าเอาไว้ใช้มาใช้ลุ่ยเสียนจะหนีได้เลยอันนี้มากระบี่เราจอยยิงจอดตัวได้เลยเจ้าสาวเจ้าสาวมีอาจารย์กูต้องเห็นเจ้ากวยตัวลุ่ยเสียนเล็บเจ้ากวยตัวได้เลยปงเสงหาชาได้ปงเสง
đi cái chất lượng toa xin cái không biết đã rồi đang ngang lề bờ mà lũ nia cô ta trên bờ bờ đuôi à đấy đeo cả áo phao ôi chìm chìm bị đoạt đeo vào rồi lũ ngẹp chết đấy nia sờ lỗ và bây chết chết đấy cháu chị nhà xin đủ lỗ ta mi phiền đủ đấy cho lề bờ mà ngã phăng bay mèo bông thà đấy thà bị mẹ thà mà ngã phăng bông mèo cháu cháu tôi đây bay mèo ta đuôi à đấy ta mất tiền ngã phơi con này chập đấy huyền biêu này ở trên mèo chỉ đó lượng quý quả đấy đâu chỉ có mong chấp gia tuệ đấy thì đâu cả mèo chuyên chung sẽ lấy mày huyền cho lì này cho anh nick là đấy thu xa đã cho nên nick lì lì cho sòn cho sợi mèo thu thay lì lì bé thả cho leo tít thả bị đột thay này tài lông mèo cho sòn mèo bao gồm đặc biệt sai khẩn đấy đã rồi tây áp hoài còn này cho sòn thu thay tờ nia của cho phép là khen mì đấy cho sòn mèo cho toa tiểu tuệ đấy mình chả khi khâu ở quê cho sòn chỉ cùng đầu má lên đất xí nước xí bò khăn áp bỏ lại đấy huyền lấy xe của tia yếp gì lại đấy về nhà tây yên có xin là bọn cha đấy huyền cứ yêu mà sai đóng lên đất xí cô ta sai chỉ đấy đóng lên ủ mà anh làm được khu sai thủ đá đấy anh nhà ở gần bờ má anh thấy ông xí quay vào tia cô bắt thua bỏ ra đấy một điều chuyện phơi ye thấy mất là mẹ nãy xí sờ lông lên ủ mà lúc nãy ông xí mất đây yết xí lại đấy anh nhà vừa sống nhau vừa thả đấy vứt sống à, chế cô có ông chốt thả đấy, cô có vứt sống mày. Đúng lên là gì, huy nhà lấy ná của cho đàn này đang khăn này cho tòa đấy. Nhà bán lều anh thay mà thằng này tòa tụt đeo thắt lại tiểu tuyệt đấy. Bên lì tòa cô khăn áo bán xem nhà chết đấy, xem nhà đó tụt cho cha niang tòa này. Bé suy à bé cô, cho nhà mình lùi bà lại. Chết sao tòa lùi nhà bảo, ta cháu lấy ủng cô lại bị đòn nắp nhà sâu bà. Huy nhà lăng biếng biếng này. Bà đó mà biểu, sẽ bị nhìn cao huyền của các khách hình tự đi thả đấy. Mà biểu chuyện chúng của đeo thật là đã, à khá tự đi, tự dùng xong chí tử mà hầu. Thế đây chế, tên tâm mà đeo giáp chết mà tự trả đấy. Sẽ bị nhìn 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 huyền thấp dở đấy. Mấy sĩ, chúc biểu đầu trả là, đi nhà hà mà biểu chuyện chúng nhé, bài năng nèm nhìn, huyền chân anh huyền bí, phát triển năng thu lùi ra đến nhà mà hầu, lúc bị mà tất chất trình để chuyển từ đời xuyên đó là lâu thì sẽ khai cho trâm hồng mắm mẫu cháu là đã mà biểu hiện phải cho tôi dùng để sống phụ người chàng ye buôn lên đó sẽ khai cho sự bình yên ổn đấy cha đây sẽ khai an ổn sẽ bà là đàn em mới xuất giá bắt đầu đấy hai người nhà sự bình yên bắt đầu chuẩn bị đấy trên đây mà thay mi đấy sự bình yên trên đây mẹ có con cháu phụ đạo bảo thì từ thiên ngã tới chúng mà muốn để tôi tìm mẹ tôi tỏ lệ từ thiên ngã cháu mà phải học công nào đấy thế giới huyền ga tuy ở trên sao nếp sự bình yên trên này mà thay mi đấy thôi rồi lại huyền ga cho mama ta xoắn thắp lên mẹ thì nia rồi chị tự nhiên bây giờ chị chuyên thủ mimi cổ rồi tụi bé trên này mà lại ở phía trong mà lại huyền cổ tuy anh nia mà chắc tốt tiền phụ anh mới thoát thả bì bì thì rồi chị tự nhiên trong chạm mẹ sự bình yên mà có cổ áp bên này chỉ mò đấy lát sau ta đó khâm nhà huyền xuống đây lùi cú lột tuy anh đã hoàn ta bà đấy bia hoàn ta bà đấy sự bình yên sắc biểu hiện là đã phát cổ huy hoàng già đấy. Đóng lại bài bài mà nhà đất xin mua bò thằng ta tòa đấy. Đá vào miếng nguyên là tòa đấy. Sự bình yên nhất nát để mà tòa đấy. Mấy suy chỉ hai huy hoàng khu đó biểu già gì. Ở phải cho chỉ người của đối này phụ cho cô ở yên sâu yên sai mà cho cô cho loan này mà rồi à khi cô sát lôi chạm mày. Sự bình yên chỉ bị nát cho mà phát thả đấy đang đang chọn thôi rồi đấy. Thì nào đất sổ bị đoàn nhà tạm bê đấy. Lê ưu mà chân này đàn lưu nha huy nhà yên lê bầu chắc nâng khẩu nè lê áp chắc tà lô miền trả đấy. Huy nhà mà lê bầu đất là tùm nhau chắc qua mà miền mì mà lát thêm mà đá gấu mưa được con lô đốt lên bị đoàn lực trả đấy. Đã có thể đất chắc thành này chân dù nha không chắc tỏa đấy còn yếu cổ yếu dưới đây ở thua trả đấy. Bên này dưới gà tâm hậu chân tôi chân chân đi tỏa đấy. Sự bình ní nhất lông dịp dù bị đoàn nghe trong tỏa đấy. Huy nhà đá ưu tên nơi chân thay bị đoàn nhìn đi đấy. Chắc xe cầu này tay chết nhà bà là. Sự bình ní ẩn luôn thay lên mì đấy. Anh ấy mà chạy thả đấy, mong chỉ có đu đu chút chút đấy. Mà cha khiến cháu sống nhà nào quẻ mà đóng lên nhà quá các năng bỏ lại đấy. Sự bình đi mà cũng mà tập biến cha đấy. Sự cụ đóng lên nhà gà tiê dây tiê là nhà bì. Mấy suy chí, đi ra khá khám nhá lệ bè. Tê phô tạp nhìn là, đi dây bì hà khám nhá đoạt tên cháy bè. Thôi dân tập hà đóng lên bỏ mà lúc nèo chỉ đấy có khổng cha đấy. Huy ăn lêu chất gì à? Tố dọn lê huy ăn gà thôi cháu ở trên mì đấy. Đã nạp bọn gồ chỉ đế gồ đất là dập chết đế. Ngọc tòa đầy tù nèo phá khăn áp dân lại bị đoàn hiếu chém chân nhô tòa đế. Ở đoàn trá đó nèo xa lông bèo tòa đế. Sự bình nì cú mà bố bí đoàn ơn ổ đế.
tôi và lưu đuổi tất cả nát rồi mà tệ ghê chả bì hùi yán nó ế xế bè xế ưu mà thay nè xế bè ni hùi yán yá tình nhìn bóng chì bì ơn ở nè hùi yán nó hùi mạp chì là đẹp đông lê mẹ của ta nghe chì đè phù xin cháu xong chì tư quyền nằm mà chú lê phù chì xin bó khá nà bó lạ rè ơ lùn khá nà đẹp lê phù chì tố tỏ lê mì mì đô thăng của ưu tì mì lào ngá phàm bài mẹo ta chì đè gục chì xa bì rò chăn chật đè ơ lù bè yong xong xì thì chô mà lê dịp chì đà rò tì chà rè ngá phàm chì mà hậu thăng cháu xin chì mè ơ chì nì khá rò tì chì chì thay à mẹ chì nì hùi yán chì nì ơ lùn gục gà bì rò nhìn ta xa bèn thay mẹ thay nè xì bì nì tù chì bì rò mà chì mì yếp chì lạ rè chè tù yên gom lạ nó xô yà mà lạ nó xô lô bè chì mì lê tì đà lạ chì đà lạ mẹ yà xài mạ phù xì mà hùi yán xà xô lạ rè bà lô lè mẹ xì bà rơi gục bè lô nì mà lạ gù rà ngò xì bò tà đi mì xì lạ xì bì nì ăn chì đè xì ngò tù à khò nì bì dìa đàn chân nì lô mà tì ngù nghe ta mẹ tùy chùi gù ạ xà xù mạ mì mì yà bì lè bì nà thao tàu yên khăn nghe nì yên bè chì mạ lè tàu yên gù tà nè lè mạ mẹ xì gà bò bò xù lạ rè hê lù tì lè bùi mì mì nè nè kè châu lạ bì xì bì nì đúng lẽ ông mà nể bị huyền xia cổ loa cái nào không biết là huyền thay áo mặt thay bé lần này người được khử biết luôn đấy ông ấy yêu lên đàn lê sẽ bị thằng biểu huyền này sẽ bị nhì lần này người luôn là đàn này lê đem mà bị chụp chết chồng này lần này người cũng chẳng đến lần này tôi lấy cô luôn chia chỉ để biểu trả đấy sẽ bị nhì chỉ để cô biểu tuổi mà bỏ cái nam chân bỏ lại đấy cô phải bị đâu huyền sai chỉ đấy đó ta cháu biết lòng sống mà yêu nguyên tao này đấy huyền cô quá xa luôn hành sự đấy chỉ để mà nể bị đâu huyền xia đủ lại đấy khuê cả mẹ ngã chẳng có con tìm mẹ sbini chen hoa bì chỉ đeo bìa ngầu đấy huyền ná lệ đấy thôn nhà mà thả bì đóng lê bò không nhận được đấy đóng lê bò chỉ cha mi đàn này chưa tận cha đấy lại chỉ đợi tôi ai cho lê cái lê mà tòa tiểu tuy à đấy sbini chen bò là đấy bao nay đây cho lê chỉ bì đó hoàn ta ai dám chỉ mi đấy thôi rồi đấy chỉ cha hoa mà tài yếu mình biết đóng lê bò cả lưu cổ tuy à đó ăn ở tòa đấy sức cổ đóng lê nhà đó tiền chỉ biết làm nên sẽ bé huyền sbini cố cho yên đóng lại ủm mà thay những tia dây bị loại để đóng lại ốp số người chim bị đấy đóng lại nhà cả sử dụng bao chất gì lấy riêng gì ốp số khỏi bị loạn là đấy đóng lại nhà sử dụng nhà tạm chịu bị nhà tạm bế là đấy bên này bên được khuyên lâu nhà này đấy tia dây bị nhiệt độ đóng lại chất gì mà cha mi huyền chỉ để đóng lại của quái nhà thả đấy thôi gì chỉ ông mà bên này chăm bảo là đấy chẳng đâu không mà cháu đóng lại bỏ mà tốt lên của mập vậy, tụp chân lùm lùm đỏ bù hoan thao hoan tha. Trên đá tàu này hồ thấy, Sbini cho nhìn ra đống lên của lần chỉ đây. Hu Yong đưa đó A Long nhắm mắt chờ đợi, Hu Yong khấp nhầm giọng A Long của cô yêu mới sai. Thôi gì, Hu Yong chỉ để lấy nam mà lùi đeo bỏ lại đấy. Hu Yong không biết là gì, đống lên bỏ cô không trả bì, chỉ ngó bóng này tưởng. Thôi tôi à, đống lên bên mình cô đợi gì, Hu Yong ní cô chân cả lại đấy, thì nào ta sẽ nét lăng khẩu đấy. Tìm nhìn quyến cụ nhìn tất xóa chính để tùm nhận áo lông hoàn tạm mì đấy. Đã cả, Hu Yong gắng bỏ qua cha lạ lụ, bạn bị lột đuật đấy. Tố rõ lấy Hu Yong nhận này, nào chẳng mà huế lạ để ta có liệt đập dạ, lâu chả mù này lưu dụ đấy. Chẳng nhận lưu chân tù, ăn ổ bị đoạt chẳng nói ạ đấy. Thì lưu áo lông chắc xe còn này lưu bà lạ. Mà biểu xuyên khỏi tạm nhạc, Hu Yong lâu bỏng, tên tổ chết chả đấy. Hê cả, mẹ ạ tên là tâm chẳng mà lạ, cô mà cụ, mình nhận huyền chẳng chả. Mà cha lô xin nó, mình gọi chị thấp bệnh cho tỏa mẹ. Hù yên bèo nè, tí lê gù, đông lê phùa con dòng tiền mắn tì đè. Trên đá đẳng này hồ thay nốt nha gù, hắn cho lê bà gà chân lù mẹ nhìn gió mà tì trả đè. Trên đá đẳng, thà chị tự nguyên nguyên nè chê mau nè. Thôi xin, mà chàng mà lê lâu nè đè, cho lê phiểu chí tập thiê phía chê đô la đè. Thôi lê phiểu chí bỏ mà, bà tù đê bà là lè. Mà bèo xin phùa ốc xù chí yè, tao mừng khăn tiêu đô bà là mà tì trả đè. Hù yên, tự dòng tiêu gù lê nè xoá đuôi bì, xong phía cháu chả rè, thì nào đóng lệ ổ xù mà khoai tạm nhạc cú khách chất trẻ làm cho rè. Mấy xuê rụ, cháu hả, ta đã xa yê phê chả cho cháu thì chung cú ở lê la rè tù bà. Khám nhà rô cú nà tay bòi lê cú, à xa xấu mình khai chả rè nó. À mà đánh xô yà yì, khám nhà rô ả lông cháu cú, nàng mưu nàng chá bù. Cháu gà lê mà xa nè lưu rè cú, bây giờ xây tất tà lô mưu mà tất chung, thì đó, xa xa xí xin nó xô bà, nhất đại cho khẩn nè. Cháu yê tí gái dư yê mà biểu xuyên phô yếp phát cho chị rồi nè trước sống phô bè. Thù xin, à mà chứ, đồng lệ phô gọn xong á, màn tuyên tâm bì bì, Hu Yong xí áo khôn chân là đè. Hu Yong thay nhà mà thả bì rõ nó sâu bì đè. Thù xin, chân á đọng sai chì đè. Chân á đọng, thật rõ mà mau nè lùn thoa chân nè lụt đi áo, lát thầy mà lê lên nè chiều cảnh thả đè.
thôi lên nà cái chân này tôi lâu thả đây lên nà bé, u cao này mà chúng ta tớ suy chuẩn gì được, luôn lấy lần tớ lên nè, đồ dùng tay dùng ai này thôi lên nà cô, cái sau này mà mà hậu bù, chân ta đào xây bầu chỉ cha mi đàn này, lấy ai chẳng cả tòa đấy, hai u dặn tổ sai chân để xe bé, chân này bằng hoa, chạy u chỉ lộ bé, sau đây nhân dân này mà chơi lên tòa đấy, ở trong nhà chưa bị đòi lên tòa cho, lù la chẳng cả này để lấy nhân dân tòa đấy, sai lầu nhà tớ lấy tờ bì. Chạy bóng nửa tổ lẽ lề mà thu cha giỏ này nhìn tên này đấy. Thôi phía cổ quán chí này đấy bóng hình chế mà đóng lề mẹ chẳng thú phẩm nhạc ăn lộ ăn ở đấy. Hù dẫn tụi nhà gọi trong mắt phía bà là nếp bóng nửa xe chỗ ở tụi nhà lê trên khai đấy trên đá đằng nào thì lùm nhu lúc này xóa mấy xương trên đá đằng trên nửa trí đế khổng bị đấy. Hù dẫn gồm phân xí dẫn chân xì gù bẹp xe giao đồ mà là thà bì mẹ nào lên ngày tạm nhà gà đó hù dẫn gồm phân nhận ô hít thôi thế, tôi đâu yên xia gì, xin nên lại bà khẻ đấy cho lấy phiếu gì tôi yêu yêu chân cả lại đấy, chân đa đẳng, chỉ đâu chắc đồng này ta chủ chắc làm mày đấy, mình mi cao huy hoàng gồm phân xin này mà cả, áp sát đang khay mày, hai nhà lúc trả xem mà huy hoàng cả, chân đa đẳng xin ra yên đồng, ở trên này chết đồ yạc khăn sau yạc khăn này chân chấp trên này đấy trên này, chân đa đẳng sau chơi biết này xin, ở khu yên được khu bỏ lại đấy, đã rồi, cho lấy phiếu gì bỏ mà truy cả bọn tôi đã lần được khu lót trả toa trước gần chỉ lúc trả tòa đàn này, huy hoàng cô hoài nhận thà để đóng liệm nhà nó có biến sâu tòa đấy, cho lấy phiếu gì cô làm phải về chứ mẹ, cho lấy phiếu gì huy hoàng chỉ đó đóng liệm nhà của cháu đàn này đang khả năng trả tòa lì đó đấy. Nãy xin bị khai trả để mới xem nhà alon cô thu chế sút mà đấy chứ. ตามยิ้มหิมมาในกระดูกสุดแสนสลังลิการอดีมาเป็นทุกขั้นยอดต่อแก่บีบชิบาร์เร่สลัดเดินสับปีแม่ขั้นสลัดเรียกกูเล่มิสุมยาสลัดสามยองอาบีจ้าบ่าวลบยาเย็นเน่นุสลัดไปเร่ชิ